Is me sé Úna Ní Fhlatharta má ghlacann páirt Úna Ní Fhlatharta Russell. Málata? Oh, smá. Si de cas a tana nacht, begeirtíocht seach. Bhí si mar díobh am a bheith gaiisteach ó bhí mar chalín óg agus thosa me gaiisteach nuair a bhí me thart a ghábhlíonn déag. Thos má amach le orchlan óg in na taibhreac in na crosáin na tam sin. Agus bhuaigh sin chuir me anar go leor daoine agus bhíon tálam bhí me ná bheith cinál gobar gearsconain agus an srá telefíse curp agus anam. Agus inis tá anseo. Le bheith fírineoch ní me gaiisteach go lán amseach mar is maclín me ach beit go bin rodíonlaí amachchateach. Bhí me chéad láir setar os an rún, bhí sé dúchlanach, bhí me hain thar bheith nervhíseach ach bhí an tálam mar bhí me hééis eibú le ceangan na siúr chuirí ribh seo náil fellin agus thug sé seach me a chéad lá thug sé turas go nátam agus chuir sé naine me go cholaganna so rilí chuir sé mo híomnas me agus freisin mí mo chéadhhar le Agallamh fáirta tá ghlacann páirt Evan agus is lead álinge agus a riide chuir cholaganna ned is fáilte rúm agus bhí sé bra éasca sinna deile. Díarann go leor difrachtaí idir Amy agus mé hain, tá bhaid níos mó muoine ag Amy eiste hain atá amsa agus bhfuil is delíonn beagí stoi ar bhealach agus bíonn sé cinnteach near préga agus níanam se sin a bhíomh. Is brála mé ag an nám céanna. Nuair a bhí si na drogaí agus bhí si meála daoine agus ba chuma le ní chuoine sé réon nach í hain agus as má am cheappa nachhfuil me hain cos leis sin na dechaí. Mó wacht. Inad féidir am sinna? Tá, fannacht tart cúnar tom. Ach tá ticket ein lein gig? Yes, tá job le chun óid chuid aimi. Ja, ceir go leor mó. Tuigim. Ran, cúirtas ar an gig. Tam cíte go bit ná dingid eile á le higadúsat. Ja. Bé cínte. Well, bhhailm go bhánach Amy ar as narún ar a gédal síos agus go dtucach neart scéalta bríomhra amachchanseo. Is me sé Úna Ní Fhlatharta mar Úna Ní Fhlatharta, Tású le go máine sib soltas breanúir me cheartar ar Russell gach mórt agus sardín ar TG Cad.